Сәлем, дуслар! Сәлем. Біз виртуаль алып барысылар Разаля һәм Тамьян. Һеҙҙе Ярмоң илендә сәләмләйбеҙ. Сулпылар балалар эстрада йырҙарының телевизион конкурсының беренсе тур ҡатнашыусылары менән танышыуҙы дауам итәбеҙ. Тик тәүҙә баһалама ағзалар менән танышып үтәйек. Тамыр телеканалының йыр студияһы етәксеһе Айем Рәхимова. Башҡорт дәүләт филармонияһы солисы Рәфис Русин. Башҡортостандың атҡаҙанған артисткаһы Зилия Бахтиева. Жюрилар менән таныштырҙык, ә хәҙер бәйге шарттарын аңлатып үтәйек. Тауыш биреү беҙҙә сулпыҡайҙар ярҙамында үтә. Һәр жюри ағзаһында 5 сулпыҡай бар. Бер сулпы бер мәрәйгә тигеҙ. Жюри ағзалары алдында торған ҡумталарға берҙән алып 5-кә тиклем сулпы төшөрә. Икенсе турға үтер өсөн ҡатнашыусыларға 10-15 мәрәй ер кәрәк. Бына шулай. Бәйге шарттары аңлашылдымы? Улайһа төпөлөшкә күсәбеҙ. Бөгөнгө тапшырыуҙа 4 йәш йондоҙ сыҡсығыш яһаясаҡ. Уңайлабыраҡ ултырығыҙ, бәйгебеҙҙе башлайбыҙ. Бөгөн беренсе булып Туймазы ҡыҙы Айһылыу Закирова сығыш яһай. Айһылыуға 11 йәш. Спектаклдә уйнарға, бейергә һәм йырларға ярата. Сулпыларға быйыл да көс һанап ҡарарға килдем ти. Айһылыу, матур итеп сығыш яһауыңды теләйбеҙ. Һаумыһығыҙ, мин 4 йәштән йырлайым. Йырғамымға һеүҙе әсәйем уятты. Бик күп конкурстарға ҡатнашырға яратам. Әгәр енһәм, бик шатланам. Сулпыларҙа икенсе тапҡыр ҡатнашам. Әле дә бик дулҡынланам. Изге әсәй тигән йыр алып килдем. Бар әсәләргә сәләмәтлек теләйем. Изгәсәй мөҡәдәс йән, күпме йырҙар һиңә яҙылһа. Йән түрәнем, саф йөрәктән, дан йырлайым һинең назыңа. Шатлык бирһен, йыраҡларына ҡағынып. Әсәйем, әсәкәйем, иң ғәзиз кеше. Донъя яҡтыһын һин биргәнһең. Ғөмрең юлындан фәрештәм булып, килгәнһең. Донъя йәмен, йәш үтәмен, тик һинән тәм миңә бирәһең. Борсолдарым, ҡайғыларым, йәнең менән тыя беләһең. Илһам бирһен мөһәббәтен, ҡояш кеүек йылыта йәнең. Һин дә өзөлөп яратыусы, донъяларда булырмы тағы. Әсәйем, әсәкәйем, иң ғәзиз кешем. Донъя яҡтыһын һин биргәнһең.
әсәйем. Айһылыу, афарин, тағы берді афарин тип әйткем килә. Һинең был йырыңды башҡарыуҙы ишеткәс, ысынлап та һин мына профессиональ кимәлдә профессиональ уҡытыусы менән йыр менән шөғөлләнгәнең күренеп тора, ишетелеп тора. Сөнки мына ауыҙҙарыңды асыу, йырҙы һиҙеп, йырҙы тойоп, русса әйтмешләй звуковедение, бында барыһы ла ишетелә, күренә. Йыр менән шөғөлләнгәнеңде ташлама, артабан да тауышыңды үҫтер ҙә үҫтер. Ныҡ матур итеп башҡарҙың был йырҙы, миңә ныҡ оҡшаны. Шул тиклем күлмәгең дә матур, сәскә кеүекһең, һәм йырҙа үҙенсәлекле. Уңыштар һиңә. Рәхмәт. Айһылыуҙың ысынлап та барыһы ла бөгөн булды. Йыры ла бик оригиналь тип әйткем килә. Хатта теге русса әйтмеше переживать итеп ултырдым. Үҙем конкурста ҡатнашҡан кеүек баштан алып күҙәтеп аҙаҡҡа тиклем ҡарап ултырдым. Ысынлап та һинең конкурсҡа әҙерләнеп килгәнең күренә. Уҡытыусыңа ҙур рәхмәт. Бөтөн яҡлап та һине әҙерләгәне күренеп тора. Һине ихлас күңелдән тағын да күрәһем килә икенсе турҙа. Һинең үҙеңнең тауышың да теге тәбиғәттән бирелгән оригиналь тембрың бар. Һәм шуға күрә ысынлап та ташлама, артабан да йырла, уңыштар һиңә. Ниңә һин оҡшаның бөгөн? Айһылыуҙың бөгөнгө сығышы миңә бик ныҡ оҡшаны, һиңә афарин тип әйтәһем килә. Шундай еңел булмаған, ҡатмарлы йырҙы профессиональ күҙлектән ҡарағанда ул бөгөн башынан алып аҙағына тиклем беҙгә еткереп, тыңлаусыларға еткереп аңлата алды. Ҙур рәхмәт һиңә. Үҙеңде сәхнәлә лә матур тояһың, үҙеңдең тотошоң, күлмәгең, бөтөн нәмә бында урынында булды. Һине әҙерләгән уҡытыусыларға рәхмәт һүҙҙәре әйтәһем килә. Сөнки тырышҡандар, һинең өҫтөңдә эшләгәндәр. Был әйберҙәр бала сығып йырлау башлауҙан күренә. Афарин, һиңә иң ҙур юғары мәрәйҙәремде бирәм. Рәхмәт. Әсәйем, әсәкәйем, мин ғәзиз кешем, донъя яҡтыһын һин биргәнһең. Әсираттағы ҡатнашыусыбыҙ Сибай ҡалаһынан Рамадан Юлдашбаев, Рамадан Радик Юльяҡшин, Йәмил Баймырдин йырҙарын, Арғымаҡ төркөмөн яратып тыңлайым ти. Футбол һәм бокс менән ҡыҙыҡһына егет. Афарин! Уңыштар сығышыңда, Рамадан. Мин 6 йәштән йырлай башланым. Мәктәпкә барғас, төрлө концерттарға ҡатнаша башланым. Сулпылар конкурсында мин тәүге тапҡыр беренсе турға үткәс, мин бик ныҡ шатландым. Мин Шайморатов генерал тураһында йыр йырлайым. Ул миңә бик оҡшай. Сөнки был йыр герой тураһында ул бик батыр булған. Башҡорттар китте һуғышҡа, оҙатып ҡалды күк Урал. Ат уйнатып алдан бара Шайморатов генерал. Ат уйнатып алдан бара Шайморатов генерал. Совет иле өсөн яуҙа кисте һыуҙы утарҙы. Дошмандарға япрылғанда утлы дауыл ҡуптарҙы. Дошмандарға япрылғанда утлы дауыл ҡуптарҙы. Шайморатов яу ҡырында дошмандарды көл иткән. Утаянмай һыуҙа батмай, һай батырҙа ирекән. Утаянмай һыуҙа батмай, һай батырҙа ирекән. Совет халҡы тыуған илдән ҡыуҙы яуы дошманды. Бер туғандай үтән
Ватан өссін ян қызғанмай, хинің улдарың Урал. Шулар менен дұшман қырды, Шаймуратов генерал. Шулар менен дұшман қырды, Шаймуратов генерал. Башқұрттар киті хуғышқа, олатып қалды Кукурал. Ат ойнатып алдан бара, Шаймуратов генерал. Ат ойнатып алдан бара, Шаймуратов генерал. Рамадан, афарин. Миңә һинең батырлыгың, истә булган кыюлыгың етмәне. Бәлки был yerде һин аңлап та етмәеңдер, нимә йырлаганыңды аңламаган һымак. Мына образды һеҙ матур һайлаганһығыҙ, тышҡы ҡиәфәтеңә былай тура килә был ер. Тауышыңа килгәндә һинең тауышың бар. Әммә ләкин тауышыңды үҫтерергә кәрәк. Уҡытыусы менән күберәк йырларға, репертуарҙы байытырға, бәлки икенсе йырҙар кәрәктер һиңә бөтөнләй. Һәм һиңә уңыштар теләп ҡалам. Әҙерәк кенә йылмайырға ла була тип уйлайым. Афарин, Рамадан. Һиңә үҙемдең тауышымды бирәм. Рамадан әҙерәк кенә ҡаушаны, күренеп тора. Була торған хәл, беҙ уны аңлап торабыҙ. Был йырҙа ла, һинең сығышыңда ла һәр бер нәмәне ентекләп эшләргә кәрәк. Тауышыңдың мөмкинселектәренә ҡарап, йырҙы һайлай белергә кәрәктер тип уйлайым. Был инде башҡа конкурсанттарға ла ҡағылышлы тәнҡит һүҙҙәре. Шуға күрә һинең бөгөнгө сығышың миңә оҡшаны. Әлбиттә, әйтеп үттем бит инде, саҡ ҡына ҡаушаһаң да, беҙгә барып етте. Афарин, уңыштар теләп ҡалам. Һәм үҙемдең мәрәйҙәремде һиңә бирәм. Рамадандың сығышына килгәндә, әле лә ул мына һаман да образда тора. Эске ҡиәфәте менән ул теге беҙгә Шаймуратов генералдың образын еткерә алды. Әммә мына шул мына ат уйнатып алдан бара, Шаймуратов генерал. Шул төрәләрҙә мына ниндәйҙер теге ҡыйыулыҡ етмәне һиңә. Миңә шулай тойолдо инде, миңә ҡалһа. Бая әйтеп үткәнсә, аҙағында бәлки өҫкә китергә кәрәк булғандыр. Шаймуратов генерал тип. Бәлки бөтөрөп бында ҡуйҙылар. дикция өҫтөндә лә ҡатыраҡ, ниндәйҙер ҡатылыҡ кәрәк, шулай бит? Ул нисектер йомшаҡ Минеңсә шуға әйтәм, йырланы. Рамаданға был конкурсҡа бәлки икенсе төрлөрәк йырҙы ла алып килергә була ине. Шулай итеп өйрәнәбеҙ, шулай итеп үҫәбеҙ. Эске ҡиәфәтең менән һин мына беҙгә шул беҙҙең данлыҡлы генералыбыҙҙың образын күрәтә алдың. Кер алды. Афарин, эйе. Һинең өсөн үҙемдең тауыштарымды бирәм. Бер туғанда юлтанеләр, изге ватан ҡушҡанды. Киләһе ҡатнашыусыбыҙ Камила Мансурова. Өфө һылыуы ҡул эштәре менән ҡыҙыҡһына, бисер урыу бигерәк тә оҡшай ти. Тамыр телеканалының Музыка рәс тапшырыуын, уйынсыҡ түгел, ышан сериалдарын яратып ҡарай. Ҡаушамай ғына матур сығыш яһауыңды теләйем, Камила. Мин Өфө ҡалаһынан 4 йәштән йырлайым. Мине вокал уҡытыусы йырларға өйрәтә. Мин төрлө конкурстарҙа ҡатнашҡаным бар, ә сулпыларҙа тәүге тапҡыр. Минең яратҡан йырҙарымдың береһе Башҡортостан илгенән, мин уны йырлайым. Дуҫтар, һеҙгә лә оҡшар тип ышанам. Сабый саҡтан күкрәгемә тамыр йәйгән ергенәм. Һулыш биргән, тормош биргән әсәкәйем. Бергенәм, Башҡортостан илгенәм. Илгенәм, илгенәм, тиңдәр менән тиңгенәм. Тамыр йәйгән гөлгенәм, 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 Башҡортостан илгенәм. Күк
менән диңгенән Ғүмер иткән, дөнья көткән, ял йөрөткән Ергенәм, Башҡортостан илгенәм Илгенәм, илгенәм Диңдәр менән диңгенәм Тамыр йәйгән гөлгенәм Гөлгенәм, гөлгенәм Башҡортостан илгенәм Башҡортостан илгенәм, илгенәм, илгенәм Диңдәр менән диңгенәм Тамыр йәйгән гөлгенәм Гөлгенәм, гөлгенәм Башҡортостан илгенәм Булыр һауам, йәңге дауа Сыуаҡ матур көнгенәм Күңелдәргә йәйғор тулған ерһен сәсән Белгенәм, Башҡортостан илгенәм Илгенәм, илгенәм Диңдәр менән диңгенәм Тамыр йәйгән гөлгенәм Гөлгенәм, гөлгенәм Башҡортостан илгенәм Башҡортостан илгенәм Илгенәм, илгенәм Диңдәр менән диңгенәм Тамыр йәйгән гөлгенәм Гөлгенәм, гөлгенәм Башҡортостан илгенәм Бергенәм, Башҡортостан илгенәм Бергенәм, Башҡортостан илгенәм Камила, афарин тип әйтергә генә кала. Шул тиклем дәртле, шул тиклем асык, мына яңгыратып йырланың һин был йырды. Барыһы ла урынында, стилде һиҙҙең, башҡарҙың, тауышың матур итеп кенә сыҡты, яңғыраны. Афарин. Мин һиңә үҙемдең тауышымды бирәм. Рәхмәт Камила артист икәне күренеп тора. Һиндә ҙур потенциал күрәм. Һиңә был сулпылар гына түгел, икенсе конкурстарда ҡатнашырға була тигән өмөттәмен мин. Сәхнәлә йөрөүең, тотошоң, тауышың, әлбиттә, һинең бөтәһе лә бар, бөтөн яҡлап профессионал икәне күренеп тора, һине ныҡ әҙерләгәндәр. Һәм үҙең дә моғайын йырларға яратаһыңдыр, әйбет. Эйе. Артист булырға хыялланаһыңдыр. Күҙҙәрең янып тора, шуға күрә был күренеп тора беҙгә барыһы ла оҡшаны. Һәм әлбиттә һиңә уңыштар теләп ҡалам. Рәхмәт Афарин. Камила үҙенең сығышы менән беҙҙе ныҡ әсир итте, сөнки йырҙың башынан алып аҙағына тиклем ул беҙгә ошо ерҙе еткерә белде. Был йырҙы мин ишеткәнем бар инде, элекке ваҡыттарҙа ишеткәнем булды, әммә бөгөнгө көндә мин яңы стилдә ишеттем һәм бер шалҡатып ҡалдым. Аранжировкаһы ла икенсе яңғырай һәм сәхнәлә үҙенең тотошо ла, кейгән кейеме лә, ысын мәғәнәһендә әйткәндә, сәхнәлә йөрөй торған ҙур артистҡа әйләнеп бара. Афарин, ошо йүнәлештә дауам итергә кәрәк һиңә. Тик һиңә уңыштар теләп ҡалам. Рәхмәт ҙур итеп. Тамыр йәйгән гөлгенәм, гөлгенәм, гөлгенәм Башҡортостан илгенәм. Һәм бүгөнгә һуңғы ҡатнашыусыбыҙ Учалы ҡалаһынан килеп еткән һылыу ҡыҙ Алтынай Бижанова. Алтынайға 11 йәш, һүрәт төшөрөргә ныҡ яратам ти үҙе. Алтынай, сәхнәгә рәхим ит. Мин Учалы ҡалаһынан сулпыларға килдем. Бәләкәй саҡтан йырларға, һүрәт төшөрөргә бирергә яратам. Мәктәптә һәйбәт уҡыйым. Бәләкәй саҡтан йырларға өйрәтә әсәйем, ә хәҙер Флүзә Фирғәйтовна. Бөтәһенә лә уңыштар теләйем. Ҡарағай башы тейен, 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 тубырсыҡ яра. Ҡарағай башы тейен, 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 тубырсыҡ яра. Хата тейен, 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 тубырсыҡ яра. Хата тейен, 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 тубырсыҡ яра.
Алтынай, афарин. Миңә һинең йырлағаның, һинең сығышың бик тә оҡшаны. Әммә ләкин бер нотаһы гына ҡолағыма сағылды. Хатта тейен, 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 тубырсыҡ яра. Хатта тейен, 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 тубырсыҡ яра тип аҫҡа төшөргә кәрәк. Яраймы? Шул нотаһын гына төҙәтеп ебәрһәгеҙ, ҡалғаны барыһы ла яҡшы. Шул тиклем матур итеп әҙерләнеп килгәнһең, күлмәгең дә матур, үҙең дә матур. Бейеп тә ебәрҙең. Афарин, Алтынай, мин һиңә үҙемдең тауышымды бирәм. Матур гына ҡыҙыҡай. Йыры ла бик матур. Теге популяр йыр бит инде башҡорт халыҡ йыры тейен. Әлбиттә, бер нисә урында теге үҙенсә итеп йырлай, өҫкәксә, әммә теге дөрөҫөрәге айым әйтмешләй, ҡарарһың, яраймы? Уҡытыусың менән дә бергә ҡарарһың. Һиңә уңыштар теләйбеҙ, ысынлап та бик матур булды сығышың. Бейгәндә саҡ ҡына ҡыйыуыраҡ бейеп китергә лә була, сөнки был бит дәртле йыр бит инде, ритмик яҡтан да тиҙ йыр, шуға күрә әҙерәк кенә движенияларыңды ҡыйыуыраҡ итеп бейеп ебәрһәң, бик тә матурраҡ булыр ине, әммә ләкин һин был сығышыңда беҙгә оҡшаның барыбыҙға ла, шуға һиңә афарин тейергә ҡала, тауышымды һиңә бирәм. Алтынайҙың сығышына һоҡланып ҡарап ултырҙым, ысынлап та шулай матур итеп халыҡ йырын беҙгә еткерҙе. Движенияларына килгәндә әҙерәк ҡыйыуыраҡ, ҡыйыусанлыраҡ етмәй. Йырға килгәндә бик моңло, шулай матур итеп, еңелсә генә шулай башҡорт халыҡ йырын матур итеп беҙгә еткерҙең. Ҙур рәхмәт һиңә, афарин. Афарин. Хатта тейен, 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 тубырсыҡ яра. Хатта тейен, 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 тубырсыҡ яра. Сулпылар 2023 бәйгеһенең тәүге тапшырыуында сығыш яһаусыларға афарин тип әйтәбеҙ. Һөҙөмтәләрҙе лә билдәләп үтәйек. Шулай итеп, икенсе турға иң юғары 15 мәрә йыйып, һылыу ҡыҙҙар туймазынан Айһылыу Закирова һәм Өфө ҡыҙы Камила Мансурова үтә. Афариндар, ҡотлайбыҙ һеҙҙе! Беҙҙең бәйгебеҙҙән төшөп ҡалған Рамазан Юлдашбаев һәм Алтынай Бижанова уңыштар ғына теләп ҡалабыҙ. Бөгөн беҙ 4 йәш йырсы менән таныштык, 4 сағыу матур йыр тыңланыҡ. Һәр яңы тапшырыуҙарҙа яңы йөҙҙәр, ҡалдырмай ҡарап бар. Әлегә беҙ һеҙҙең менән хушлашабыҙ. Киләһе аҙнаға тиклем. Уңышлы, йырлы-моңло көндәр һеҙгә!